Yo quiero entrar en teléfono para venir a comer ahora. Ah, tú quieres entrar de teléfono. Después mira de cosas, mira de lugares. Tú vas a venir aquí. Bonito. Bonito, oh, mira. Wow. Ah, mira. Oh, mira. Oh, Río. sí. No, Río. ¿Cómo Río? Pero no está Río. Así, mira. Está bonito, ¿no? Oh, Bonito, muy sí. bonito. Buenos días. ¿Cómo estás? Buenos días, bien. Mi tía está aquí. ¿Tú quieres ver mi tía? Sí, Ah, está bien. hay que hablar con mi tía. Tía, hay que hablar con ella. Ayan, wala. Tía, buenos días. Wala pa. Wala. Buenos días, tía, ¿cómo estás? Ayan. Oh. Mi tía. Magsalita ka, tía. Hello, Waka Waka. How are you? I'm okay. Thank you. And you come to Manila. Good morning. Come. Good afternoon. Where is Wesley? Ashley is house. Oh, house daw. Marunong mag-English. Talo ka. Good. Oh. My God. Oo. You come very soon, okay? Come to Philippines very soon. Thank you. Yo quiero enseñar lugares tu ba venir aquí. Mira. Oh, mira de lugares tu vas a venir aquí. Oh, mira Kuya Bill. Oh. Oh, qué bonito. Oh. Buenos días. Mira Bill. Mira. Ajá. Así bien, ¿no? Sí, ahí está bien. Sí, bien. Ajá. Comida. Comida mucho, ¿no? Mira de comida, oh. Sí, pescado. Oh, mira. Oh, pescado. Ajá. Pescado, bien. Pescado bien, ¿no? Mamam. Oh, mira. Sarap. Ayan. Mira de cerdo. Mira de cerdo. Sabihin mo yan. Traer aquí, yo voy a venir a comer. Hay que guardarme. Sí, cuando tú vienes aquí, tú comer aquí. Mira. Oh, tiene. Bien. Ajá. Oh, voy a hacer un Sí, mi tía. ¿Ah? Yo quiero entrar en teléfono para venir a comer ahora. Ah, tú quieres entrar de teléfono. Después mira de cosas, mira de lugares. Tú vas a venir aquí. Bonito. Bonito, oh, mira. Wow. Ah, mira. Wow. Oh, mira. Oh, Oh. Río. sí. No, Río. ¿Cómo Río? Pero no está Río. Así, mira. Está bonito, ¿no? Oh. Bonito, muy Sí, bonito. por eso cuando tú vienes aquí, falta poco, tú vas a venir a estos lugares. Tú puedes pescar aquí, coge pescado. Así. Hay pescado ahí. Mira de pescado. Ajá. Oh, Oh, mira. bonito. Sí. Oh. Después, Wow. yo quiero enseñar a todo cosas aquí. Para cuando tú vienes aquí, tú vas a ver. Sí. Ajá, mira. Oh. Está bonito, ¿no? Bonito. Sí, muy bonito. Está muy bonito. Ujú. Bonito como tú, ¿no? Ujú. Oh, sí, bonito como yo. Ajá, sexy mama, ¿no? Sí, mama, la beautiful, la beautiful. No beautiful. Oh, mira. Hay una Sí, ahí es muy bonito. una animales, mira. Oh. Ujú. Wow. Ah, Este muerde. ajá. Muerde. Anong muerde? Está vivo. Está vivo, kalabaw. Como baka. Ajá. Así, oh. Bien. Oh, mira. Está bonito, ¿no? Bien. Oh, sí. Bonito. Tú puedes pasear ahí. Tú papás, tú. A bailar ahí. Sí. Sí, bailar. Bailar, cantar, oh, mira, oh. Así. Cantar. Ajá. Bonito. Sí. Ujú. Después tú pescar aquí, ¿ha? Con Wesley. ¿Pescar? Sí.
pesca. Ajá. Ah, vale. Aquí tiene, ¿cómo se llama? Cayuco. Ayan. Cayuco, para pescar. Ajá, así. Oh, mira. Bonito. Bonito, ¿no? Sí, bonito. Falta poco tú vas. Para pasear. Falta poco tú vas. Pescar. Sí, falta poco tú vas a venir aquí. Cuando, Sí. pasaporte de Westy, ¿cuándo va a venir? Mira, lunes, esperar lunes. Lunes ha dicho. Lunes. Ajá. Sí. Diba? Así, oh. Wow. Ajá. Bien. Bien. Mira, oh. Sí. Con aire. Yo voy a entrar ahí, salir. Ah. Yo voy a entrar, Thank salir, you. bailar. Sí. Sí. Kumain na kayo. Sige, kumain na kayo. Pakikita ko lang kay Joanna to. Yung mga pagkain. Chiquitito. Hindi. Oh, qué comida. Aprovecho a todos. Filipinos. Oo, mi tía comprado esto. Tu tía, oh, bien, buena. Mira. Así. Mucha comida. Ajá. Wow. Pero, Uy, aquí. esto pescado. Pescado. Cogido aquí. Ah, Ajá. es como. Sí, eso tilapia. Okay. Sí, As- bien. con langosta también, mira. Tiene langosta. Langosta. Esto cerdo. Ay, Joanna, esto, ¿lo sabe? Ano ba din yung order natin sa menu? Sa Kumba? Soya. Esto como soya. Hay que, pakibuksan nga, diba yun? Mira de soya. Soya de Filipino. Soya de Filipino. Ah, bonito, con limón. Soya. Es carne. Sí, cerdo. Como bill. Wow, Ajá. Así, ¿no? bien. Tiene. Sí. Comida. Cuando yo voy a venir así. Ajá. Después esto. Mira tu favorito. Espera. Mira tu favorito. Diyos ko. Tu favorito. No, black. Ah. Ay, black. Ay. Ay. Oh. Así, ¿no? Ay. Oh. Alfonso. Like. Sí, bien. Di ba? Está bien, ¿no? Tomar, bailar. Sí, está bien. Comer, bailar. Bailar. Mira. Sí. Hello. Hi, Waka Waka. Hi, Joanna. English. I can hablar English. Good morning. Good morning. Good afternoon. I'm fine, thank you. Okay, thank you. Very good. Sarap. Sarap. Narinig mo masabi? Sarap. Sobrang sarap. Sarap. Meron ng Tagalog. Meron ng channel ng Tagalog. Sarap. Después. Iba ka English din, no? Sí. Hablas. Sí. Di ba? Bonito. Bonito. Sí. Eso es cerca mi casa. Bien. Cerca mi casa. Bonito. Pero aquí calor mucho. Así. Calor. Siento bien. Ajá. Calor mucho. Sí. Ajá. Bienvenido Pilipinas, Joanna. Oh, gracias, la bamba, la watawati. Ajá. Sabi, I can decir, bienvenido Pilipinas. Bienvenido a Filipinas, Joanna. Thank you. Hola, Bamba. Bamba, la bamba. Buen provecho a todos ahí. Hay que decirlo aquí a todos Filipinos, buen provecho. Oy, kumain daw kayo mabuti. Thank you so much. Obrigada. Di ba?
Oh, tuba sa... Ayan. Tapos, ayan, Joanna. Ganyan-ganyan lang. Oh, Aha. pasear ahí. Joanna, pasyal. Entrar, bailar. Dora, ¿cómo está Dorotea? ¿Cómo está hoy Dorotea? Dora, la Dora Cris, la Dorotea está bien. Como siempre. Kakabugin ka niya, paano ngayon yan? Como siempre. Ano sabihin mo? Ayan, o. Pero, hay que cantar Dorotea. Dora, la Dora Cris. ¿Dónde vamos? Ahí, a Filipinas. Oh. Kabog. Oo, Dora the Explorer. Joanna, otra semana va a coger de pasaporte, ¿no? Sí, inshallah. Otra semana. Otra semana va a coger a... Ella ha dicho, ¿esto seguro o no seguro? Ella ha dicho seguro. Oración. Toda la semana. Lunes. Mujer. Oración. Oración. Jesucristo. Pasaporte salir pronto. Por favor. Yo quiero ir en una con Wesley. para tu ano, para futuro de Wesley, ¿no? Sí, para futuro de Wesley, para que esté bien, estudiar buena educación en Filipinas, así. Ajá. Después, Ración. después, Después estudiar, después buena educación, después la bamba va a cantar, la Dora, la todo. después, Después comer, pasear, dormir, estar bien, así, hablar chino, todo bien. ay Dios mío. Después, Después, la luz de bailar con mi hermano Raúl, con su mujer. inglés. Sí. Hay que hablar inglés. After dance, happy for my friend Raúl, for wife, for my friend. Happy dancing. Oh, chicho, chichi, chichi. Ewan ko sa'yo, Joanna.